san ni-in, daidip nemin luang khitui tawh tai khua val ing. Va bang hong phawng den, it luat ka zua nem aw. Cip ciang lailung ngilh ni a om diam aw. Vanlang a siangtho ka siang hong leng inla, sanggah na von tawi teng heh hong nem in. Ka zua ngai aw nong itna lian, ciang kong thu zo diam ci-in, sa sum lam bang ka zon lai dia. Na ang tawi le na von tawite, sen gual za tam nong khual manin, zinna pan khamna sun ni mual liamsan ta. Va bang hong phawng den, it luat ka zua nem aw. Cip ciang lailung ngilh ni a om diam aw. Vanlang ka siangtho ka siang hong leng inla, sanggah na von no teng heh hong nem in. Tuni i pa nai khat a kibui ding in ah, tua ko a mun thei teng hi a, mana kidaih, video a kidaih hi ung ei maw. A mun thei teng in nung etsak un la. Ina kisun la e, nge ne si bo. Pa Pasian kiangah pai ni ei, kuamah nong himawh kei un la. Ei dong ama kiangah luan ding hi hang ei. Em na peuh ah kithauhsak ni ei. Na von ta ding lunghiang lo aw, sianginn lungpang hong sung ding a, man tuah ciang thangvahna mel kimu kik ni. Va bang hong phawng den, it luat ka zua nem aw. Cip ciang lailung ngilh ni a om diam aw. Vanlang ka siangtho ka siang hong leng inla, sanggah na von no teng heh hong nem in. Va bang hong phawng den, it luat ka zua nem aw. Cip ciang lailung ngilh ni. Te zan a kiho pen a pu Mung Teng Tuam pu, nu Cing Hen Cing ta, tuate tu zingsang a Phudo Khaite a, hih lai a khat a kigo nai lo hi a ding laitak zaw, Pu Kham Sian ta, tua takte hi a lum, a lian, a gang lian, Sang Deih Lian ta, hi. Vanlang a siangtho ka siang hong leng inla, sanggah na von no teng heh hong nem in. Tuni-ah sigal a hong pai hong dahpihte piak ding suzi hi ei. Hih vok pen ka pa Khen Lang Khen Khamte gawh hi ei. Inntek panah sial khat, Kap in a pa, a thangna ci diam aw. Hiah inntek panah sial khat kigo. Tanu tapa teng tawh khualam pan zong a om thei zahzah a kiom lai hi. Hih Pa Khen, a Pa Khen, Pa Khen Lang Khen Kham ta hi. Hih vok buk sung a om laitak muangpi a. Hih dong a kigo lai hi ngei ding. Tu zingsang i pa nu hawm tawh Do Za Khaite hong an nekpihna hi ei, zing an hi ei. An a kine ta hi ei, zing an. Ei zong awng i te tu ziau le. Pai pa ei zong awng i te tu ni. A pi na kiteng ding. A nau tua lam pan pan ding. A ute pan nuam lo ai te oi. Mang ne, mang ne ran thei ne. Cingzang tawn sung lo mai a kipai lo. Oh, ya khol ni ma, ya khol ni. Nora dai di le kha khong lut lut. Pai kim. Pai kim ah. Nuntakna tui sung mawhna nginsakna, tui sung mawhna nginsakna, si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Na Kumpi Jesu na na sem ding hiam? Na Kumpi Jesu na na sem ding hiam? Si sung, si sung vangliatna om hi. Si sung, si sung vangliatna om hi. Nisim a manphatna na sa ding hiam? Nisim a manphatna na sa ding hiam? Si sung vanglian lamdang om hi. Si sung vanglian, vanglian lamdang om, tuuno si, san sungah, si sung vanglian, vanglian lamdang om, a manpha tuuno si sungah. Jordan bul gei-ah ka ding a, a gal lam ka en hi. Kanaan gam nuam hong kilang a, Kanaan gam nuam hong kilang a, ka luah nading gam hi. Ka luah nading gam hi. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi, khawl ding hi. A nop tawntung a gun gal khat a tung ciangin Mosi le tuuno la sa gam nading. Kei kiangah a hong nai om hiam? A lampi nialin lauhuai a tam ciang. A lampi nialin lauhuai a tam ciang. Jesu in kei a hong kem hiam? Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong thuakpih hi. Sun in om nuam loin zan a lauhuai laitak hong Gumpa nong kem. Haksa ze-et ka thuak laitakin. Haksa ze-et ka thuak laitakin. Zanpawt tung khitui luanna tawh. Zanpawt tung khitui luanna tawh. Hon ding om lo ka dah laitakin. Hon ding om lo ka dah laitakin. Jesu in Pu Zam Mung in ma hong ka hiat kip lai na. Ka hiat ka pawlpi teu a pa pen. A di tak pen. A di tak Le tuni i theihsa mah bangin ah innteek panin ah innteekpa, innteekpu Pa Mung Nang Mung in ah i lamet het loh laitakin ah hong nusia, zanin nusiat tak ciangin ah dai-in kapih na om ahi. A diakdiakin innteekpi Dokapih nu mahmah hi zongin ah Dokapte unau mahmah dai-in ka om laitakin ah Topa kammal mah tawh hehnemna ei piak theih bangmah om lo tak ciangin ah Pasian kammal mah siksanin tua tungtawnin hanthotna pia ni ci-in ah a hun khat i la nuam a. Tua hun sungah a dai-in ah ka pom hi. Innteekte hehnem dingin ah veng le pam ahi zongin ah khualpan ahi zongin ah unau sanggam u le naute khempeuh in ah pawlpi, CMBC pawlpi mah tawh a hunte zangkhawm in ah a dah a ka pom hi. Innteekte khempeuh hehnemna hun sungah i kihel kimciat nadingin ah inn sung ahi zong inn pua a om khempeuh pawlpi min tawh biakpiakna hehnemna hun sungah i lut kim ding cih pawlpi min tawh hong thum hong zasak nuam masa ung. La nambat 239na i sak khit tak ciangin ah innteek lampang panin ah thu zaksak ding a om bangbang ahi zongin ah pawlpi panin ah zaksak nop tuamtuam a om bangbang zaksak theihna hun khat zang toto ding hi hang ci-in ah i hunte a paizia ding, i hun kalsuanzia ding a masang tawm khat hong gen masa nuam ing. Lai Siangtho mun khat sim masa ning. Mihing in ama hun ding thei ngei lo hi. Thang a awk vasate le ngen a awk ngasate tawh i kibang hi. Lamet loh hun kek lai, hun kekin hun sia sungah mihingte i tung hi. Hun hamna thumanna khan hi ni. Itna sang pen tawh kote ngitin nuamin dai ni mah ta se lo, hong nusia ngei lo, kote tawh hong khawm tawntung Emmanuel Pasian aw. Tunin inntek bangkua sung panin a piang thute nangman hong theihsa thu hi. Aw, zanin a nuntaknate nangman hong laksak a, a kha ahih leh Topa nangma kiang hong tung khin zo ding ci-in kote lametna le kote upna hi. Ahi zongin Topa a luanghawm lei sungah tuh ding hun tuh nadingte mah zong vaiphawk om lai hi mah bangin hehnem dingin tutpih khawlpih ding hun khat kong kipan laitakun Upa Kha Siangtho in kote tawh hong omkhawm inla, nangma min tawh Topa kawmna genna dingte, thungetna lasaknate zong inah nangma kammal mahmah siksan inah a dahkapte hehnem dingin hun kong laknate Upa Kha Siangtho in hong ompih inla, hih hun teng khempeuh Topa aw, sepna bawlna ding teng khempeuh a dahte a hehnem zo taktak a suah theih nadingin biakpiakna le hehnemna hun pha nong suahsak nading Topa Jesu Khazih a min suangin ah hun le vai teng khempeuh nangma khut siangtho sungah kong ap uh hi Topa ka Pasian aw. Amen. Tua panin ah inntek lampang panin ah gen nop bangbang pulakna hun khat a pia hi pah ni. Koi le tuni-in ah hih Pa Mung hong nusiatna tawh kisai in ah, nung dah nung a kei inntek thugen dingin ah naute nong sai ciangin ah ka lungdam zong angtang ing. Siam loh tawh kisai lo in ah, a thei bangbang in ah hong pulak ning cih. Tua ciangin ah hih bang i dah tak ciangin ah i mun i gam kibang lo ahih manin kuamah peuh, khual pan tual pan ahi zong, pawlpi lam pan ahi zong, tung lam nuai lam khuahun peuhmah sia lo in ah tu-in ah biakpiakna kipan thei ding hi man nakpi takin lungdam hang a, i Topa tungah lungdam ko hang. Topa in minthanna tang ta hen. Ahih leh hih bang a dahna i tuak tak ciangin ah khua khat hi mah leng zong, i beih phung i paizia kithei het lo, i beih phung zong kithei het lo in, tua ahih manin ah tuni-in ah pawlkhat in kul a sa kei phial zong bangbang zong ko hih inntek ko sung i piangkhia koi pa bang beh bang phung cih khat a masa in ah hong gen masa nuam ing. Ko sungah hih Pa Mung tung a nih bang ko khua a ham om beh, ko la khat om. Tua lo peuhmah ko a man ko teng kai man tuni-in ah ko sungah thu kidong thei mite khat in hong nusia ahih manin ah David kumpipa in epna sing tuni-in Israel sungah ulian khat tuk hi a cih mah bangin ah, pawlpi mi a ko mahmah thanem in ah ka thudotpi khat in nusia ahih teh ci-in ah lungleng khuangai in om ung. Tuni zong khua le tui, khua lam pan zong tampi tak hong pai thei na nakpi takin lungdam huai sa ing. Pa Mung kha beuh Gualnam hi. Ahi zongin ah Gualnam nam 10 val bang om ahih tak ciangin ah ko khua lam bang pan ah a Gualnam ci-in ah kilo lo zaw in ah Munsuan ci-in ah kilo zaw. Ahi zong hih khawng khuapi sung le khuapi sung khua muhna zai eih man tua i suan i khakte ci diam aw, tuate kigen Gualnam in kilo hi cih hi in ah, tua khun pan i pu Gualnam a gen ciangin ah pawlkhat in zi sagih nei a ci om, guk nei hi a ci zong om hi. Jakob in tapa ta 12 a nei in, a zi lite sungpa piang tate ahih mah bangin hih Gualnam nam 10 val i cihte zong Pu Gualnam in zi guk bang nei ahih manin ah a khang sawnsawnte kisim hi loin Pu Gualnam mahmah in ama sungpa piang a zite tawh a ta hih Gualnam nam 10 valte hi ung cih leh ko a diakin ah Pu Munsuan ka hi uh a, Pu Munsuante unau bang a dan a kibang kei zongin ah, a u nung ama gen nuam hi lo zongin ah, Pu Munsuan, Pu Mitsum, Pu Lamtun, tua teng nu khat suan in ki-at hi. Tua ahih manin ah a diakin tuni in ah Gualnam beh tuamtuam a om hangin, a dang hi peuhmah lo a, Pu Gualnam i sisan pa piang ngiat unau taktakte hi hang cih zong masa in gen nuam ing ei. Pu Suan, tua in ah Suan Kha Khon nei suk in ah, Pu Suan Hau hong pai suk in, Pu Suan Hau pan ah amau unau thum pai in ah, hih laitak a inntekte Hau Gum, Hau Eng, Hau Sing ci-in ah Pu Hau Eng i suan hi. Pu Hau Singte le mun dang Khalmual lam khawng a om hi ci. Tua in ah a thei zong a tom thei thei le a kicing thei dingin ah a gen ning in. Pu Hau Eng suan khak en sung in ah Pu Eng Awn le Pu Eng Lam a tai suk ding bel ni. Pu Eng Awn i cih inntek ko lian in ah Pu Eng Lam bel hih Mualnuam lam ah om ci-in ah tua teng hial pak ni. Pu En Khual i cih khua lam pan ah sia hiah Bana Sian Khaite hi deuh. Pu En Khup i cih Laibung ah om hi. Ma U Thong Khua Zamte pawl hi. Pu Kai Hang i cih Pasian Khamsiangte na Pu Gen Vial. Pu Gen Vial i cih inntekte lian hi cih. In ah Tonkon Kal Thang noppak ah Pa Mung cih bel ken zong pa ka ci a. Bang hiam cih leh a khang tawh kizui in ka pate tawh khang khawm hi a. Ahi zong kapten kei bel u aw, U Pau Khup aw, u aw ci in ah ko khang tawh kisen tua Tonkon Kal Thang zal suak ing. Ei le Pu Gen Vial. Pu Gen Vial in ah tapa li nei in ah Pu Sawm Za Nang ci in ah Pu Sawm Za Nang hiah, Nang Khawmte ci in ah Nang Khawmte. Tua ciangin ah Pu Kham Khua Neng ci in ah hiah, Pa Neng Lam Thang teng pai. Tua ciangin ah Pu Kai Hang ci in ah Pasian Khamsiangte in ah Pu Gen Vial hiah, Pu Kham Khua Neng hiah, Pa Neng Lam Thang, Pu Dam Cin, Dam Cin a hiah, Khup Suan Mungte maw, Pa Mang Pau Thuam Mangte, tua ciangin ah Pu Awn Do hiah inntekte hi ci. Inntek pan a paisuk zemzem in ah Pu Awn Do in ah Pi Dim Khua Zen tawh kiteng, Pi Dim Khua Zen Milun hi a deihna. Pi Dim Khua Zen tawh teng in ah, tapa thum ci in ah Vial Khan Thang, Dai Lam Cin, Vial Zi ci in ah tapa thum kizom a nei in ah tua ah, tua teng hong dam lo in ah, tua pan ah Ni Zen Ngaih Man ci in ah a pasal Pa Thawng Khan Gin Phaipi hi. Pa Thawng Sian Gin a zi Nu Thang Do Cing Nau Lak, Pa Nang Za Mung, Nu Lang Za Cing Suan Tak hi. Lang Za Cing ko ka naupangte bang ken ni cisak in ah, Suan Tak hi a Sia Tuante ni hi diak hi ci. Tua ciang Cing Goih Ciang, Cing Goih Ciang pen Gang Sing Sian Zam, Mitsum, tua ciang a Kim Khan Zam, ina Van Si Sen a, tua ciang Ning Khan Khual, Lian Ngai Vung, tua ciangin ah Mi Lun Mai, tua ciangin ah Lang Khen Kham, En San Bung, Mit Sum hi ci. Tua in ah amau unau teng hong hih suk zalzal ning in ah, Pa Lang Khen Kham le Pa Ning Khan Khual le Nu Lian Ngai Vung tate, Zam Deih Niang, Cing Lian Mung ci-in ah Gualnam a lawmpa maw, Man Nuam Mang, Lang Deih Lian, Phaipi, Do Lam Dim, Thang Gin Khual, Mi Lun, Lang Khen Kham zi En San Vung in ah, tua tawh ta Do Khen Hup, Hon Ni Sia in ah, Ning Sian Khai, tu laitak Mali om, Gin Za Nang le Zen Lam Siam, tua velvel lam om. Pa Nang Za Mung, Pa Nang Za Mung tate ci-in ah Do Kap Lian, hih laitak ah Kam No, Cing Hau Lun hi in ah, Hia Lun, Gualnam, Ciang Hau Lun. En Suan Nang, En Suan Nang in ah a lawmnu Dal Lam Vung in ah Suan Tak, hih laitak ah U Vumpi ta hi. Zen San Lun, Pa Pi Tawng, tua ciang Niang Khan Nuam, U San Sia, Lun Sian Sang a ta, Lun Sian Sung, Lian Kho Khai, a lawmnu Cing En, Cing En Lian Vung, USA, Gualnam in ah hi a, Nangpite zong US mah, tua ciang Khaipi zong US, tua ciang ah Man Khawm, Man Khawm Vung, nungak lai, Ciang Sian Za Muang, tu laitak Muangpi, Singapore ah om hi. In ah a zi Niang Nem Cing in ah Gualnam beh mah hi. A tate Cing Neih Kim, Cin Muan Hoih, tua teng. In ah hi a Kap, Do Kap Lian tate, Kap No tate, Mung Teng Tuang, Cing Van Siam. Tua ciang ah Nangpi tate in ah Mung Kaih Mang, Cing Sian Len, Cing It Zun, tua teng. In ah, ten in ah Muangpi a gen deuh hi a. Tua leh Pa Mung, Pa Mung amah 1949 kum a suak in ah, a kum 76 bang pha hi. Laisim sang kai in ah tua pan ah Manglai a kai in tua kim lai, galkap tum in ah, galkap sungah a kan mahmah in ah, ama sep a bawl ding zong gualzawhna ngah mahmah hi. Tua in ah a hanciam mahmah kawmkal in ah, kamsiatna tawh liam ahih manin, siavuante'n zong a bai theithei ding ci a maw, a khe tansak ding cih zah dongin ahih teh, tan ngei lo ding ci a, sin pha lo mahmah ahih tak ciang, a ut loh tak ciang a tua bang a, ama cih kimang in hon bawl toh tak ciang in ah, a dam, ei a dam lai kisat te sa hat zaw phial zah dongin ah, tha nei toto hi ci. Tua in ah, tua bang galkap sungah hon in ah, na sem to a, 74 kum in ah, a lawmnu tawh hong teng in ah, la pai su kei bang, hong te, hong ci kuan ciah zong thei in ah, a ten zong thei ing. Hi in ah galkap sungah hanciam in ah, a siate in zong pakta, amah zong siate thuman te ahih manin ah, siate zong in ah pakta in ah, san nih, san nih tawh hong tuak in ah pension hon la hi. Pension la in tua ciangin ah, kongzing ka kilamna duang in ah, u sung nau sung vanna, en, tute i paute a lumuzi mah, ei sa Kawlpau peuh laktha thei zaw ang. Lumuzi vai siam mahmah in, nopna danna uap siam zo siam in ah, hong galkah tangtang in ah, tua nusiat bel ko a naute, a tate in bel hong mahmah ding hi. Amah za kipia zo ki om lo in ah, hun gal khat hong ciah tangtang, van tangtang in, hong hanciampih, tha hong piak mah in ah, pi takin tha ngah ahi zongin ah, hong nusiat tak ciangin ah, thanem mahmah hi ung ko, a naute, a tate tua bangin, a zom zo ding kuamah om lo in ah, pawlpite zong a zi a tate tawh kituak in ah, lungleng mahmah hi hang cih tua gen nuam ing. Gun ah pension lak tak ciangin a sumzonna tuamtuam zong a neih dan, gun ah hong om in a sumzonna nei a, tua kawmkawm in ah naupang teng hon pantah in ah, naupang teng tu ciang hong tuntohna in ama hanciamna, nu le pa thupha hangin naupang teng hih ciang hong tungto hi cih zong non theihpih ding uh. In ah khat veivei inntek thu leng, no le no kiphat si uh teh, inntekte lawmlawm non ci uh leh zong mawhdah keng, bang hiam cih leh Pasian hehpihna tawh naupangte in pantah in hong khuasuak in, nangpite zong, khaipite zong, muangpi ahi zong, mi phakna va pha in ah, sum le pai amau bek hi lo, ko unau sanggamte zong nekpih dawnpih ka hih manin ah, amau hangin zong angtang mahmah ung cih tua hong pulak hi. Tua hi in ah, naupangte, numeite zong, miphun minam suak in ah, in ah, Topa'n thupha pia in ah, gualzawhna ciangte, lungleng khuangaihna omte hangin ah, leitung ahih manin ah, pawlpi lam pan zong hehnepna zong, thungetna zong, dan in kong ciang kilen lai, lai ding hi cih in, nangpi tan lungdam ung. Hih bang hong ih bel, i ki-it laitak mah a i kikhen bel, ei gel kei leh Topa deih hi. Hih bang a nusiatna hi. Amau zong, kuamah zong tei a gai lo ding. Ahi zongin ah, zanal bang bel amau inn lak bakbak lel hi. Ahi zongin a lupcian zingsang ciangin a zingsang lamteh ka ci nuam kei, ka gilna cih teng tawh, a awm bingin ah tua tawh hong nusia hi. Tua ahih manin ah hih a i kingaih laitak mah i kinusiat in ah, i situi naptui zong kang mawh ding ahi teta zongin ah, hiah Pasian deih mahmah u le nau ahi zong, pawlpite a ding zong Pasian a deihna khat om ding hi. Kihehnepna zong ah a haksa ding pawl ahih teh dangin ah Pasian thu a kinga zo leng amah hampha ei, pawl a u le nau sanggamte hampha ei cih ding zah dongin ah thupha om hi cih zong ken ama tungtangah, ko le ko inntekte non hehnem zawsop se na ci uh zong ko i lungnop, that, lungnopna khat hi ci-in ah, hong pulak ing. Hih banga hong nusiat tak ciang kuamah peuhmah zong thei khol lo, a nai zawte nangawn zong thei lo, a lamnate zong na thei masa cih tel dah dongin ah kipatau in ah ko bang, zingsang biakinn ka pai leh tua hong kiven hi ci, bangbang ahi zong ci-in ah, tuni zong den a kon let pak mah bangin ah kuamah peuh patau tekin, dipkua tekin, a zamna, a zona sate kipunga in ah pamung hangin ah, khua le tui bek, hih laitak a omte bel khua lam pan zong tampi tak hong pai thei ka hih manin angtang mahmah hi ung cih hong pulak. Lungleng khuangai u le nau a kuamah peuh thagui thatang ahi zong, thagui thatang bek hi loin sum le pai tawh, hehnem a hong pai, te tungah nakpi takin ka lung a dam hi ci. Vai tampi nei ding tu laitak i khun dan mah bangin ah, dip um kawm kingkeng kigamta hi phial mah a, tua kawmkal ah pawlpite zong, na sep na bawl ding uh, kitasamsak het loin ah, ko a dingin ah hih banga tha le ngal le, na lungte uh nong piak manun, Pasian na zahtak manun zong nangte tungah nakpi lungdam hi ci. Nakpi takin lungdam hi ci, lungdam nan ko ing. Hih bangin ah, i vai i tuak ciangin ah, i mun i ram zong, migilo khat peuh in hih lai-ah kikhawm kon zong ci lo ahi thei khat hi a, hong uk kumpite in kimpha mah hong dimdam leh manin ah, phalna hong pia i kumpi tuamtuam vai a makai tuamtuamte tungah, nakpi takin lungdam hi ci, lungdam in ko ung. Nekkhop pihna innteekten, kap in ah a sial uh, hon hawlsak un ci-in ah sial hawl ding a a paite, Khawm Paute zong, Pa Pau, Mung Deih Paute zong tungah, Pa Lian Vung Deih Liante tungah zong ah nakpi takin lungdam hi cih lungdamna ko ing. Tua ciangin ah hih sial hawlte a nek a dawn ding hon pia Pa Khawm Pau tungah nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah Guna Pa Gin Suan Lang in ah sial hawlte vai tun zu ci diam aw, a tung nai kei zong ah nek thei dawn thei tun hon dawnsak ahih man nakpi takin lungdam cih lungdam hon ko ing. Tua ciangin ah u le nau a bul deuhdeuh pan zong ahi zong, lawm le ual kiang pan zong sigalna, ci dia sigalna siatvatna sum tampi a teng ci a sim zong om in ahi zong, a tuate lungdamna kibang kai in ah a diakin ah khangluite in sahing cih khawng thupi san deuh thei le i nek i dawn hi pah ahih manin ah a diakin ah sahing tawh an nekpihna hon nei Pa Cin Sian Mangte ahi zong, Pa Do Za Khai vok khat, Pa Cin Sian Mang vok khat, Pa Neng Sian Khai vok khat, Pa Ciang Sian Za Muang vok khat, Pa Kham Khan Sian vok khat, Pa Lang Deih Lian, tua teng tungah nakpi takin lungdam hi cih lungdam hon ko ung. Tua ciangin ah hih i thankuang US a om Pa Pau Thawn Mang in aman hon si ahih manin nakpi takin lungdam hi. Tua ciangin ah hih dena bulletin tawh kihawm Chuzi zong nangpi te amau zong vahawmsa khat zong suak ahih manin ah ganno khat hih nuam pian zong hi. Ahi tua luangin ah zong kicing maivak hi zong om ei bangbang zong na ci-in ah aman tua i Chuzi te leina dingin ah sum hon thak ahih manin tua tungah nakpi takin lungdam hi cih lungdam hon pulak ing. Tua ciangin ah chairman te lai zong ahi kha zongin ah hon lepsuak ni in ah pute in a kul tantan ci ni in ah mawtaw ciang maw, koi ciang maw, ko thankuang hon man masa nung chairman pute tungah nakpi takin lungdam. Tua ciangin ah Pau Sian in zong hih siluang hon puaksak ding cih zak ahih manin lungdam hi. Tua lo i omna bangci a kikan man lo, ko gina lohna zong ci ning in, mawtaw dangda zong zuzam le nakpi takin lungdam hi cih le tuni mahmah in ah inn mah lo mah nusia in, nasep na bawl in nusia a, hih laitak a ko hon tutpi kuamah peuh khualtawn pan ahi zong, pawlpite ahi zong kuamah peuh tua nakpi lungdam hi cih lungdam hon ko ing. Tua le thungetna khawk lam ci ning in. Thungetna lamah a dah a kap u le nau, a zi a tate a ding hehnepna i theihna dingin ah a diakin hehtek dahtek hang i ci zongin ah, a lawmnu mah zong dah ni a tate hih Topa in hehpihsak ning cih thungetna hon phawksak ding uh. A diakin gamdang a om US om Nampi ahi zong, Khaipi US a, Muangpi Singapore a omte, tuni tu hun maw, ding den ciang maw thei lo, a lawm a gual zong tutpih kha ding ahih manin ah tua lai-ah a omna peuh Pasian, mun khempeuh om thei Pasian ahih manin ah Topa in hehnepna hon piaksak nading, a sep a bawlna, pheizang banzangna om lo a, Topa tawh thalakna neih nading cih thu nong duhsak nading thungetna khawk ah hehpihna ngen lai ing. Ina dena lungdam koh, a gen mah bangin thagui thatang sum le pai van le na tawh hon huh mimal tungah thukkikna Pasian in a zah tampi puan thukkik nading, pawlpite vai tampi nusia a, hih banga biak kikhopnate mah hon hihsakna ahi zongin ah, kul kitangsapnate amau vai teng kitangsam a, suangsam a, ahihnate Topan a zah tampi puan thuk a, pawlpi sungah nasep kitatsak lo a om nading ahi zongin ah, Topan thupha na piaksak ning cih zong hon hehsak un. Tua hi in ah, hih ka pa uh hong nusiat manin ah, a dah a kap tampi tak u le nau pawlpite banah a diakin inntekte, hih daikahte bei thei kei leh lo manin ah, hih Pasian tawh kinai zawkna a pian nading amau thu ka theih kei hangin, zingsang khawng biakinn thunget khawng a hat mahmahte ahi diam, ahi kei diam ci ahi zong, Pasian sungah thalakna, a pa nusiat man, i pa nusiat man ah, ci-in ah Pasian sungah thalakna a neih nading uh cih thungetna nong phawksak ding uh. Tua ciangin khat ah, i omna kibang lo ahihna tawh kizui in, den ciang ahi zong, zing ciang thai ciang ahi zong mun tuamtuam gam tuamtuam ah, kiciah tek ding ahih manin ah cidam lungnuam takin inn lom lo lom tun kim tek nading cihte phawksak a, thungetna nong neihsak dingin ah, hehpihna hong ngen hi. Ka gen theih loh inntekte a ding kuang peuh mimal a dingin ah ka gen theih loh om zenzen leh a kicing lo hi ei ci-a na sansiam nadingin hong thum ing. Hong pai mimal khempeuh na sum na baina na thawn i tang khempeuh i Pasian a za tampi pu-in puk kik ta hen. Ne hunte ciam in pa tawp kik ni. Ka pa tawh a nunung, ka pa tawh a nunung, i, kon kuan in mete la ka sak khop nading uh ahi, bang a le la bu sungah deihna khempeuh a kicinna tua hong i vekin ah hong sakpih un cih tua huhna hong gen nuam ing. Mang panin ah Siapa Pu Pin cing takin ah inntek thu zaksakna neih khit tak ciangin ah pawlpi lampang panin ah zaksak pak dingin ah, hih bangin ah dahna kahna i tuah tak ciang pawlpi in gen tutpih ci-in ah sui khit ciangin ah a kinei hi a, tua pen zing tak ciangin ah zing ciang nai 12 hun in ah pawlpi pan a department teng kigawm in ah gen tutpihna kinei ding hi ci pawlpi lampang panin ah tua teng zasak masa phot ning. In ah inntek thu ngetsak dingin ah, Siamahnu, Siamah Cin lam hi ding a, Siamahnu in thungetna a picing neih ma diakin ah tua San Lu nin gen mah pan ah inntekte la deihpi pen hi. La nambat 148na i vekpi in ah, i sak kim ding a, la i sak i zawh tak ciangin ah inntekte a dingin ah Siamahnu, Siamah Cin lam in ah thungetna pi neihsak ding hi cih tua teng kilsak nei le. Deihna khempeuh a kicinna Lawmpa Jesu nei ing. Kei a ding tul sawm tul ten sang hoih zaw hi. Zangkuang un hong pak zah a hoih. Zangkuang un hong pak zah a hoih. Amah bekin mu. Amah bekin mu. Gamthang siang nang ka deih teng a sung om hi. Gamthang siang nang ka deih teng a sung om hi. Dah hun ciang hong hehnem in. Dah hun ciang hong hehnem in. Haksat ciang gupna hi. Haksat ciang gupna hi. Na hong khempeuh hong suan in hong ci. Na hong khempeuh hong suan in hong ci. Halleluiah, amah zangkuang un hong pak hi. A tang zing so zong hi. Kei a ding tul sawm tul ten sang hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng lakhia in. Ka lungkhamna teng lakhia in. Ka na hong puaksak a. Ka na hong puaksak a. Ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Ze-et hun ciang a muanhuai ka tau sang hi. Upna siasak theihna khempeuh. Upna siasak theihna khempeuh. Ka nusia ta. Ka nusia ta. Ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Ka sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in. Leitung in kei hong nial in. Satan in hong do hang. Satan in hong do hang. Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Halleluiah, amah zangkuang un hong pak hi. A tang zing so zong hi. Kei a ding tul sawm tul ten sang hoih zaw hi. Aman hong nusia ngei lo ding. Hai le, thungetna nei ni. Kote hong nusia loin, kote tawh hong omkhawm a, ka dah hun uh hi ta leh, ka lungdam hun uh hi ta leh, ka haksat hun uh hi ta leh, hun khempeuh ah Kote tawh ngomkhawm, kote biak a nungta Pa Pasian, a nungta Pasian, leitung ka nuntakna uh kote a hi lo a, nangmah nong piak nuntakna ahih laitakin, inntekpa mah zong Topa kote in ka lamet het loh laitak un ah a kha nuntaknate nong laksak a, hih bangin ah dahna kahna thuakin ah ka om laitak un mihingte khat le khat, khat mah zong tha kipia in, nangmah kammal mah tawh zong tha la khawm in ah om ung a, zani tuni biakpiakna hunte mah zong hih ciang Topa nong ompih manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Nong ompihnate hong phawksak in, nangmah nong hehnepnate hong ngahsak in, a luang khituite Topa nangmah nong nawlsak in, Topa a zaw pumpite, a thanem lungsim ngaihsutnate nangman tha hong guang inla, Pa Pasian, ka dah ka kahna sung uah nangmah kote tha hong pia tawntung na hihnate, nuntaknate mah tawh zong nong zatsak nadingin, tua ni in ah a dah a kap lungleng khuangai na tate mimal kim khat ciat tungah nangmah Kha Siangtho in ah a thakin ah tha hong guatsak ta in. Thu le la Topa vai haksa om het loin a nuntak sung tawntung mah zong cidam takin ah suan le khat, tu le tate itna donna tawh Topa ngahkha bek hi loin nangmah piak cidamnate tawh nuam takin ah nuntaknate a zat theih nading le a lunglenna sungah nangmah hehnepnate ngahsak a, tate tung panin ah nangma kiang panin a kingah thuphate mah zong a ngah a sang ahih theih nadingin Nu Cin tungah kote piak theih loh thuphate nangmah nong piaksak ta in. A nungta Pasian, tu laitakin kote tawh omkhawm lo ahi naute mah zong ka phawk uh hi. Nangpite innkuan hi taleh, Khaipite hi taleh, Muang Cin, Topa nangmah in amaute mah zong a omna ah a thakin ah thupha hong piaksak ta in. Inn zanga om ahi Kapte innkuan, Topa nangmah in ah nu le pa tawh kopin ah nisim nuntak zonna hih ciang mah zong nong ompih manin ah lungdam mahmah ung. Bau innkuan hi taleh, Topa tanute, Sanlunte hi taleh, Nianuam hi taleh, Mankhawm hi taleh, mote, tute, makte, mimal kim khat ciat Topa nangmah in ah a thakin ah tha hong guan ta in. Leitung mihing hihna tawh haksa hi, puakhak hi, sihna ka tuah uh tak ciangin kote adingin van gikpi a pua tawh kibangin ah ka om laitak un vanzat nang pia thei Pasian nangmah na hih manin, tuni in ah Pa Mung na piaksa zi le tate mimal kim khat ciat tute dongah nangmah hehnepna kicing vanzatna thuphate nangmah nong tungsak inla, ka dahna ka kahna uh kawmkal panin a nungta Pasian kote tawh ngomkhawm na hihnate phawk tawntung a, mailam nuntak kalsuan lai dingte sungah nangmah tawh nuntaknate a zangkim hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin ah thu ngen ung, Pa Pasian aw. Amen. A kicing thungetna ding neihsak Siamanu tung i lungdam hi. Zanin innte thuzaksak mana, a inntekte pawlpi sung khawng tawh kihelhel mah hiam aw hong cihna tungtawn in ah, amah Sia Pau Khup pen laitui a om hi mang theihpih lo in ah, a diakdiak in ah, inntek panin Dokap zi, ya, Haralun mah zong ci leng, pawlpi nupi sungah deih tak bang kihel in ah, mundang bang hi leh tuni bang nupite lakah lasa hong ding ding hi, tua bek tham Bible exchange cih khawng kihelna hong tam mahmah hi. Tua bek tham in ah, tua bek tham lo in ah, hih takna Sanlun mahmah zong pawlpi ah Sunday School sia tu ciang dong mah ka zat lai uh hi cih zong hong theihpih ding uh tung a. Tua bek tham lo in ah, Mankhawm mahmah zong, pawlpi sungah khangno ah tu ciang dong mah makaih lai in ah hong kihel in ah, tua bek tham lo in a pa hong nusiat laitak bang zong ci leng, Dimpi khua khangno tentan a va pai laitak hi cih inntekte pen Pasian sungah a thahat hong kihel mahmah pawlpi in zong, ka muan mahmahte uh hi cih pen mipi in hong theihpih ding uh hong gen pha nuam ing ei. Tun khakna la i sak ding a. Tun khakna la khat hi ding a, pawlpi i numei kipawlna WF teng maw, tua teng khakna la saksak ding in ah, tunin pen i et pak ciang ah, hia uniform mah tawh ni khawng tawh et lawm takin ngom theihna pen ko pawlpi sungah, kum 70 a cingsa peuhmah nute pate hong ziat khak zenzen ahih leh ci-in ah, numei kilawmtatna pan a zahtak piakna le, a pi bawlna in ah, a uniform a thei bangbang in hong silh hi cih pen ko pawlpi i zat zia khat tua hong gen nuam hi ing ei. Khatvei ni ciangin ah, hi vantan ding a, kihat lo in a ka ni om zel ta. Tua man kiptang nong kamciam dia, gumpiau a i kimu ding hiam? Ken bel tunin ci-in hong kamciam ing. Ken bel hong kamciam ing, gumpiau a i kimu ding, a dum dildial gumpiau a teng ding. Lungkiatna cih om nawn lo, singtete zong kul ngei nawn lo, a paisa lawmte mu ding hi zong. Khat khat in gun kal khat ah i kantan ding a, kihat lo in a ka ni om zel ta. Tua man kiptang nong kamciam dia, gumpiau a i kimu ding hiam? Ken bel tunin ci-in hong kamciam ing. I nunna sihna tung pelmawh ding ci thei hang, bang lo ka lun sungin bei thei hi. Khatvei ni teitei ciangin ei tungah hong tung veve ding, tua ni a ding na ka muang nai hiam? Khat khat in gun kal khat ah i kantan ding a, kihat lo in a ka ni om zel ta. Tua man kiptang nong kamciam dia, gumpiau a i kimu ding hiam? Ken bel tunin ci-in hong kamciam ing. Numei kilawm tak nate tungah pawlpi tangin ah nakpi takin lungdam ko hang. Pele tuni mei tapidawte in ah i dai kah ni tak ciang i kingakna mah hi, Pasian thu sung mah hi a, Lai Siangtho kammal mah tawh a kinga i hihte mah bangin ah tunin zong Pasian kammal Lai Siangtho siksan in ah, a dahkap teng hehnemna hun khat i la ding a, tua hun sungah ko CMBC pawlpi kem, pawlpi siapa, Sia Mungpi, Sia Vum, Reverend Vung Suan Mun ah hanthotna hehnemna hun hong la ding hi a, mena tua kipanin ah siapa in hun ama hoihsak tantan hong zat toh nadingin ah siapa a sam hi pah ni. Mate a lian 9, a neu 12 le 13. Jesu in hih thu a zak ciangin, cidamte in siavuan kisam lo a, cina mite bekin kisam uh hi. Lai Siangtho sungah ganhing tawh biak ding ka deih kei a, migitna ka deih zaw hi, ci-in a genna pen bang a cihnopna ahi hiam va kan un. Mite in a zahtak mihoihte a sam dingin a hong pai ka hi kei a, mite in a pampaih mite a sam dingin a hong pai ka hi hi, a ci hi. Tua leh a beisa kum 5 hun lai khawng khat a kipan i Covid hangin hi ta leh i gam sung khuahun omzia tuamtuam hangin ah pawlpi CMBC ngel bangin ah nopna dahna hun ah gamtat luhek zia, omzia, tatzia ding pawlkhat thukhun liang ahih loh hangin biakinn sung ahi zong a pualam nopna dahna hunte le beisa hun bang i Covid huhau in ah inn ah ahi zong hun kibawl thei lo, zato peuh pan inn pan a hia han lam peuh i zuatpih cih bang om thei a, tu khuahun tawmcik khat hong kol zaw deuh ciangin ahih leh a hun a lem thei pen le na khat peuhpeuh a zang thei pen ding a ngaihsun a zeksak nam ahi lo. Vai khat peuhpeuh pen a kuakua ci lo in ah deidanna cih a mi tuan lo. A zang theithei a puak theih ding lunggulhna tawh kal a kisuan toto hi a, si le man bang om takteh, bang bai ta zong a hih theih liai nak le service nih vei neih ding cih tawh pawlpi bang a kalsuan hi in ah, inntek lam hiah inntek ah a pi ahi zong a kuamah tek tungah zong pawlpi vaipuak neihna hong telsiamsak a, pawlpite no cih bangbang hi nong cih uh, tua pen i vanzang mahmah ahihna pulak nuam hi hang ei. Tuate vai khat peuhpeuh si le man khawng i neih le zong, a den bang zong, i tut i khawl dan ding zong, i ta le ahi zong i sihnak level maw guai, a misite a kuang gei mah i khawl mah, i lung a kim zawkna hi maw? Tua pen a lamdang a i tuat het loh ding cih pulak pha nuam ing ei. Suah ni ni khat, sih ni ni khat ciang a inntekpa den in ah thuzaksakna zong gal sungah tuahsiat hun om, tuate jeep tawh a accident pen bang kum ahi tam thei lo in a si zo lo e. Tua laitak a man ciamnuih gen in a jeep a khawlna ciang dong mah a tuang linlen bek hing ci. Tuakkhia thei lo in a mawtaw tunna ciang dong mah si theih nading pan a suakta zeuhzeuh hi. A tu tung vai ding zong bel hong gen khol lo. Hong gen khol lo ahih ciang ei pulung palang sa kei maw? A man zong thei khol lo hi ding. Tua pen leitung a ding a nunung pen i kikhenna hi. Inntekpa thu tawh kisai in ah pawlpi tangthu ciaptehnate sungah 1995 December kha ni 3 ni in ah Reverend Neng Za Sawm in ah tuiphumna pia hi ci. Tua mah bulphuh in 2010 Khup kum 100 cin pawi le CMBC kum 100 cin phawkna biakinn thumna a honna tungtang in ah tui kiphum zawh kum 15 cinna inntek ah pi le pu in ah Jubilee la uh hi. Tua pen tua zawh biakna sungah a nuntak zia zong CMBC hih upa khawkkhawk lina ah zong upa vaipuak nei dinga kihopih zelzel in ah, ahi hang a man bel guai a makaihna mi kei kei nungzui hoih mah hong hi zaw ning ci. Ei na nuntak sungin ah a dik mahmah ahi hi thiat, ahihna tungtawn in ah pasal pha, pasal pha mahmah a thunuam hi thiat ahih manin pi le pu, nu le pate nuntak khuasak zia i etteh a cihtakna a thumanna uh tawh a tate khang a kimu thei hi zia. Tanu tapate khansuah ahih manin Topa thu sungah a nuntak zia uh picing hi cih tua a pulak nuam hi a. Tua hi in sihna khatpeuh a om takteh ko minister-te, si hong vui dingte kong zekai zawk lai teng uh sivui ni tete ciangin ah patna la pen a misite deih la sa ding. Zan ni a mankhawm pan la deih diak ka nei hiam ka ci ei, a deih diak om mah ei, a sak zelzel cin tua pen dena i sak la mawh neite Jesu ngai hi. Kei nangawn a mawhpi mah cih pen inntek a Pa Mung in a deih hi. I Lai Siangtho simna ah cidamte in siavuan kisam lo, cinate bekin siavuan kisam hi. Tu laitak i pumpi i nat i sat hun takteh, ei a pen gam khangtote dana innkuan siavuan cih zong om lo, check up cih zong om loin, te kikem in ah i nat mahmah khit cianga siavuante tung kianga a kitung, zato khawng a kitung pan hi in ah, i gim mahmah khit cianga zato khawng a kilak i hih manin i suahtak zawh nawn lo hun pen tam veipi a om ci hi. Hih tengah Jesu kammal mahmah in ah, cinate bekin siavuan kisam hi ci. Mahte a nungzui dingin ah Jesu in a sapte a siahdon nasep teng nusia pah lianin a inn ah an nekhawm dingin ah hong sap ciangin ah Pharisee-te, hih na Jesu cih uh, hih siahdongte peuh, mawhnei mite peuh tawh ankuang a umkhop pen dik lo hi ci-a pitchet maw, mawhsakna Pharisee-te in na na zang uh hi. Amau hoih lohna kiphawkin amaute a honkhia dinga a kisam miphate sam ding hi loin mawhneite sam dingin hong pai hing cih Jesu in ah, dena i Lai Siangtho simna tungtawnin a na pulak thu na na hi hi. I ki-amah khanna, i omzia, i tatziate i ngaihsut teh, Pasian mai-ah, midangte mai-ah ahi zong, i tapidaw nuntakna i cing semsem leh niamlut semsem a, Paul uh nangawn in mawhneite lakah a mawhpha penpa hi ci-a, mawhnei mi hi ngei, mawhna ka bawl man hi kei, ka nu sunga ka om lai peka a mawhnei mi hi eng ci-a i uankhan ciang beka, kei hoih i ngei, gina i ngei, pha i ngei, siam i ngei i cih laiteng Jesu itna lakah kihel thei lo. Ama hotkhiatna lakah kihel thei lo. Kei a mawhpa, a mawhnu hing i cih i uankhan khit cianga i tun nading pen mi siangthote omna, vantung vanglian hehpihna gam hi cih pen tuni-in ah i Lai Siangtho simna le innteekpu in a la deih tungtawnin a thakin ah tha la-in ah ama lungtup a tangtunna, ama khekhap nungzuihna le nuntakna luangkham lianga teci a pannate tuni-in ah taksangin Jesu hehpihna in mawhnei mi i hih lam i uankhanna a hiang dena i gen, mawhna bawl khuan hi lo hi ei. Mawhna bawl theih nading a khuan a zi hi lo. Kei mi gina lo pa, mi gina lo nu hi i cih theih ciang beka ama sisan tawh siansuahna a ngah leh tua vantung vanglian hehpihna gam pen mi siangthote omna bek hi cih lungngai in i vekin ah tha a la hi ni. Topa'n a thakin ah thupha hong pia hen. Numei le Lai Siangtho kammal tawh hanthawnna hong pia siapa tungah nakpi tak lungdamna i ko a, tuhun i hunte le a zo lam, a hialbawl lam hi ta ding a, i hun paizia ding tawmkhat hong gen panin ah hanlam zuatzia ding zong ah, dentak ciang ah, siapa, Sia Khau Pum in ah hun zawh lungdam kohna thungetna khat nei ding a, tua khit tak ciang ah mipi i vekin ah dingto in ah la nambat 442, 442 i sak a, tua i man khit tak ciang ah hanlam zuatna hi ding hi. Hanzuat tak ciang ah, i hanzuat nading pen nisuh han hi ding a, a masa in ah pawlpi mawtaw siate, sianu siapate le upa makaite in a masa in pai in tua nungah siluang in hong zui ding a, han a zui ding peuhmah zong mawtaw a om bangbang ah i kah top diamdiam a hun i lak pah ding cih tua a kizasak hi khol hi. Tu-in ah hun zawh lungdam kohna siapa, Sia Khau Pum in hong neihsak khit tak ciang ah la nambat i sak ciang ah a tang a tawp dong mah i sak ciang khitkhet tak ciangin ah, hanlam zotna i sak ding hi hang cih tua tanute zong i kithawi zia ding hong gen pah hi ing ei. Lungdam ei le. A vanglian pen a nungta kong biak uh Topa Pasian, inntek bangkua pan Pa Mung Nang Mung ka it ka ngaih mahmah uh Pa Pasian, ama i nuntakna kha nong laksakna tungtawnin Pa Pasian, dah le kah, khitui naptui kawmkal pan ama luang tawh a nunung pen ciang dongah hehnep tutpih biakpiaknate nong gualzawhpihna hangin na tungah lungdamna lianpi kong ko uh. Mihingte geelna sang a lemtang zaw in ah Topa'n gualzawhnate nong ngahsak nading utin nong zawhpihsa hunte lungdam ko-in ka neih lai khempeuh ah zong hong tonpih a nangma hoihna nong muhsak ding utin ah Topa Jesu Khazih min siangtho suang kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Leitung na khempeuh panin, leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. Vantung inn nuam vanglian mahmah, i lawmte tua gam om ding. Tua nuam sung a om dingin minam cin a khawm dingin, leitung mi a bei ciangin a nung ciangin nuam a, mi siangthote omna lamah vantung khua om ding hi. vantung ka ngaihsun hi. Topa Pasian omna a kham maitang nisim mu ding. A kham maitang nisim mu ding. Nop kicing man ngahna. Nop kicing man ngahna. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Itna kicing vantung. Itna kicing vantung khanggam. Dahna kipelhna. Dahna kipelhna mun. Vantung ka ngaihsun hi. Vantung ka ngaihsun hi. Hong teel Topa omna. Hong teel Topa omna. Hong itna pha phat nading. Hong itna pha phat nading la. Kisa tawntung ding hi. Kisa tawntung ding hi. Dahna kipelhna mun dah. Vantung ka ngaihsun hi. Vantung mihingte hi. Ei zong i om ding hi. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Itna kicing vantung khamgam. Itna kicing vantung khamgam. Dahna kipelhna mun. Dahna kipelhna mun. Vantung ka ngaihsun. Lai Siangtho mun khat sim ni. Korin laikhak masa a lian 15, a neu 42 pan. Misite thawhkikna zong hihte mah tawh kibang hi. A kiphum pen a muat thei hi a, a thokik pen a muat thei lo ahi hi. A kiphum laitakin hat loin a melsia a, a kithawhsak kik ciangin thahatin a melhoih hi. A kiphum laitakin leitung pumpi hi a, a kithawhsak kik ciangin kha pumpi ahi hi. Leitung pumpi a om ahih mah bangin kha pumpi zong a om ding ahi hi. Pa Nang Za Mung, leitungah kum 76 Topa nuntakna pia-in, amah a kha zani zingsang lamin a Topan a lakkiksa hi. Ahi zongin hih a leitung pumpi pen lei panin hong kibawl lei-ah ciah kik ding cih Topa thupiakna amah bangin lei-ah a ap ding ahi hi. Tua ahih manin Pa Nang Za Mung, nang leitungah om nawn lo na hih manin na innkuan sungah zi le ta, mo le mak, tute, u le nau, veng le paam ahi zong, pawlpi sung ahi zong, nangma melselin nawngkaina bangmah nong piak nawn loh nadingin kong vaikhak uh hi. Lei panin hong kibawl lei-ah ciah kik ding cih Topa kamciam amah bangin Pa Nang Za Mung, hih na leitung pumpi Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh lei-ah ka ap hi. A nungta kote biak Topa Pasian, leitungah mihing in hong piangsak nangmah hi-in, mihing a ka pian lim uh zong mawhnei mi hi ung a, tua mi siangthote luah dingin vantung gam nuam ahihna thu Topan thu in genin la-in ah sa hi ung. Pa Nang Za Mung, leitungah kum 76 nuntakna na ngahsak khit teh, amah zani zingsang lamin na lakhia, leitungah omkhawm thei nawn lo ka hih nungsangun, tu laitakin zong khuahun bangci ding cih nangawn ka theih loh kawmkal uah, limtaka vuina ciang dong Topan hong ngahsak na hih manin nangmah hehpihna hong phat zaw ung. Sepkhialh, bawlkhialh, genkhialh, hawmkhialh om leh mawhmaina hong guan inla, tuni-in ah Pa Nang Za Mung leitungah om nawn lo ahih manin, ama melselin, ama aw kineihin, innkuan sung, veng le paam, khua le tui, pawlpi dongah bangmah kihilna hong om nawn lo dingin ka vaikhakna uh tawh kizui-in, lungsim a hawmte Topa nong dip inla, tu laitakin a nusiat a tel lang, inntek ah a pi ahi zong, tanu tapa, mo le maak, tute, hong om theite, hong om thei lote khempeuh le u sung nau sung, veng le paam, pawlpi ka dah ka kahna khempeuh uah nangma hehnepna thupha a kicing nong ngahsak tek nading, nuntak lai nadingte khempeuh dah Topa nong tonpih lai nang, Jesu min tawh thu teng ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phat un leitung mi khempeuh aw, phat un vantung mi honpi zong, phat un Pa, Ta le Kha Siangtho. Amen. Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khazih hong hehpihna le mawhneite hong ngai Jesu Khazih, ama hong kipiakna, mi siangtho hihna lim a langsak le maingat nuntakna, nuntak tawntungna ahihna thu hong hilhin hong theisak a, nuntakna khempeuh lam hong pi, hong makaih, hong hehnem Kha Siangtho ompihna in a dah a kap note khempeuhte tawh tu pan a tawntungin hong kip kho den tawntung ta hen. Amen. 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 Mangpa, Mangpa. Sorry. Okay, okay, okay. Tuni na pan hong nusiat dai va hawh nung e. A sa da naute khua cin le amna thei lo liang ding a si. Dai va hawh pak nung. No zong na kithakhauhsak un la, na lungleng khuangai kon lai om na pekpeuh ah i ci dam ning ei, na lungnuam vo. Tuni zingsang pa kiangah dai ah a hawh ding a pai ding a kithawi ta hi ung ei. Dai ah va hawh nung ei, i pa kiangah. U Niang pai tu ve khat. Hau, nitak i tun ciang lum ziau ni, na ci hang nitak dong nong tung zo uh tam. Kikai to ni ciang koi to. Nu nang na khut lum se. Ama lum hi lo ma. Tua hi. Na nu na len tawh. A nuam hiam o. Na tusak bo tua. Ngak tengin hi mai bua. An sim pah ni ngei. Kei kha. A ban a ban in kei khat na cin ci ve. A tuak masa san khat. A ten ni na ci va. A sungah a thu teng nong zai. Mai kha ve, ka suk in la mai kha. Tuan nang kuang min min min. En ta ci kun lo tun ci pai, nau khong kap le pai ki. A thu le ning ka nin. Ya, i nu ke ya tu ke. Pai nu ke, nu kim pi kiang pai nu. Hi bang liang liang sak khang. A min kibang maw? Manuel. A kitelna mi. Tua cian thakhat in tawp lai. A chui dal khom. Siam. Pu ban na gen man khong. Pu nang i sa khong. Ci suk ho le. Nga na na ci ding ta kisa nuam a video kisa ngiau ngiau hi. Ba ngai ngai ni le. Zun zun lu pai siam. A don comment ci suk ho. Na nipi hi ve cin. Bang nipi, bang mah ta. Naute kong cidam sak ding, kong dang te zong, i nam te zong, tu pa pe ding. Cidam taka mai bang taka lawh sak ding. Tua lai ni. Na sanggam nong khong damsak in. Na tu na tate. Tu sak ken la. Pai thei pian tai lo em. Pai thei nai dia. Ua da. Ua de, ua non kei ba, ua kami kan. Ko tun. Dai a pai hi ung. Na pa kiangah nopna thahatna ka neih zawh nadingin ah Topa'n thupha pia ta hen. Ka nu zong cidam ludamna hong guan inla, ka nu tawh ko na ta teng, kum tampi ka nuntak nading un ah hong sia mawmaw pa, na ta teng na tu teng ka nu tawh ko sauveipi ka nuntak theih nading un ah, nangman hong van inla na omna panin ah thu nong ngetsak o maw pa. Nang zong na omna na cidam inla hoihtakin ah Pasian ang na zuan o, mangpha man ni maw pa. Tu zing dai pai teng pa tawh man kila khawm, hei a hi thei teng a pai man a ka kizaih laitak uh hi e. Ka mit pa tu ya phuli e. A nui nge a ka bi ken. Ban zaih lai vet ni, tua khit a man ma, man pai nai lo pa. Nuam ne ne del me de. Pheng phang kei. Nuam peuhmah hi, khat vei zong si kik o. Hong tho in lang si kik o khat vei. Kipan pha ni nei tua. Tua sa na ci. Hong mu sia ai cia ka maw. Ka inn a hong hawh ding kuamah om nawn lo. A tute a cing ding zo, a deldel ding zo om nawn lo ai cia. A tu vang hat te ge maw. Ka pu i ko. A bat lo ngai. A hawhna dang ni a thei lo te. Cimawh thupha pe ding e amau. Kei ka lungkim peuhmah. Ken bangmah bel. Pa Mung in Zo la khawng kin khol lo in, Zo la khawng lapi khawng in ko ka theih un ah. Ngaih tawh ka zawi totna aw, zawi tui tuang lam. Sawttana ngaih gim a mang maw hial i e. Sawttana ngaih gim a mang maw hial i e. Sial lo phung cing ta zu ka ngil tuam lo ve. Ci goi goi se le lo dia ya. Kei ka pianci bang a tawm no tawh a cih pen. Ong sak cih bang. U Hang pai pa, U Hang. U Hang ding thei di ve. Ka pa tawh na sak thei di. Pan kha kik ko tua. Ong pai di ve buang sak pi pai di buang. Hampang kihuai, ei kihuai le. Hampang kihuai, ei kihuai le. Mong bang kikawi, ei kikawi le. Ka nun kei a ding ci hei, ken phuak thei, ken nang phuak sak o. Hi phuak sak o. Ci lo, phuak khat, ei lo, a om sa khat, om sa khat, ka nun tawh ci phuak. Ken khat hon ci pak. U Hang hi ko o. Pa Mung aw, na than vangin khuai banga ngenge na han ning tui ka kidawn, ka kidawn hon cih piau. Ha, U Hau zong pai sung o. Hon cih piau. Sa zual zual ding. Sa ding e. I ta i thei sa, sa ding. Na than vangin khuai banga ngenge na han ning tui ka kidawn, ka kidawn aw. Na han ning tui kidawn aw e. Sumtual zawlkuang tui banga ka kiniang, ka kiniang aw e. Pan aw le. A pan hi nai lo. Khat vei ci lai ding a. Khuai bang hang e. Na han ning tui ka kidawn, ka kidawn aw e. Na han ning tui ka kidawn aw e. Sumtual kuang tui banga ka kiniang, ka kiniang aw e. Pa Mung aw, nang vangin ko nai lehleh thong ei. Na si nuam le. Pan nang pan aw le. Hi han, lo le na giak ding bel kilawm tham lo i ci. Ei, pan zia bo sa thei ba. Ei, khen na ding. Hun le ni hong nai ta, ei khawm lai leng nuam lai, hunte zong khen ta. Khitui luang a kikhenna hi leitung a, lungkhamna meipi zing nuai a, khut tawh hong len ding i Topa in. I kimu kik mah tengin a tawntung gun kal khat ah, van khuapi tual a leng a tung masa kingak ni. Itna gun luatna singgah tung kilawna, tua mun ah khut kilen ni mangpha, khen ta ni, khen ta ni, om khawm lai leng nuam lai, hunte nong khen ta. Khitui luang a kikhenna hi leitung a, lungkhamna meipi zing nuai a, khut tawh hong len ding i Topa in. I kimu kik mah tengin a tawntung gun kal khat ah, van khuapi tual a leng a tung masa kingak ni. Itna gun luatna singgah tung kilawna, mangpha man ni mangpha, khen ta ni, khen ta ni, ei hong mangngilh kei in na hei na peuh a. Khitui luang a kikhenna hi leitung a, lungkhamna meipi zing nuai a, khut tawh hong len ding i Topa in. I kimu kik mah tengin a tawntung gun kal khat ah, van khuapi tual a leng a tung masa kingak ni. Itna gun luatna singgah tung kilawna, tua mun ah. Ka ngen thei thong lam mu ta. Ko ngen ni le. Itna hehpihna tawh kidim a ka nuntakna uh nisim naisim a hun cing hun kem tawntung kon biak Topa Jesu aw. Mate Topa hong tungin Pa Mung tungah a beisa zanalpa kipan a nuntaknate, nunlaksaknate a Topa nangman hon ompih in ka hun ka vai khempeuh uh nangma non tonpihna hangin zanin Topa ama ngeina lei a Topa ka ka tuhnate uh nangman thupha hong pia in, tu zingsang khuavak phate zong hong ngahsak in, ama omna mun dat ah Topa aw, ka pai thei teng ama kiangah ka hawhnate uh ka hun ka vai khempeuh uh Topa nangman nuamtakin ama kiang nong tut mah bangin nuam ung. Tu-in Topa aw, inn lam zuan kik ding ka hih mah bangun Topa, i Pa Mung hangin lungleng khuangai in ka thanemna khempeuh uh Topa nangma sung bekah om lungnopna cidamna nangman hong pia inla, ko a zi a ta a tute Topa nangman tha hong guan in, nang loin Topa leitungah nopna lungkimna lungmuanna om lo ahih mah bangin Topa nangman a tu a tate mun tuamtuam gam tuamtuam a omte hi ta leh, tu inn a omte hi ta leh Topa nangma khut sung bekah om ka nuntaknate uh hong le hong kem in, Pa Mung huhau in Topa ka lunglen ka khuangaihna khempeuh uh Topa nangman tha hong guan inla, nangma sungah om thupha lungnopna cidamna a thakin nangman thupha hong pia in, a diakdiakin tampi hong nuntakpih theih nadingin a thakin Nu Cing tungah lamdang nangma nong piak theih bek ahi cidamna thahatna lungnopnate hong ngahsak ta in. Tha hong guan inla, thong nong sak inla, thupha hong pia inla. Kuamah hong thanemsak ken la. Tha hong guan inla. Kimu nawn kei ni ngei. Na manawt in na nam na peuh pan tu ni ngei. Na manawt. Na tu na ta na veng na pamte. Thupha hong pia o. Thupha hong pia inla. Thupha hong pia o pa. Cidam ludam nading. Ai zong nasep silbawl masuan a daupa lam theih nadingin thupha hong pia o. Ni a nuam zong a pianthak theih nadingin a thu amau pianthak ding a, amau thu ding maw. Ai ang na a paten thupha pek kei leh ngah lo ding. Oh, khuaphu aw. Kei hong it mahmah, ken zong it. Le tuni thanzalpi ni na, pawlpite ahi zong zi zan in a kigo in, ci thei a kigak luai man u le nau sanggam sung pan a, vok bang kigo ahih manin a hun tawng het lo. Ahi na tawh kizui in a tuni in a, inntek pan a sial khat kap in a pa, a thangna ci dia maw. Hi a, inntek pan a sial khat kigo. Tanu tapa teng tawh khualam pan zong a om thei zahzah a kiom lai in, kawm a peuh in a, a lim a kei zong in a, tuimawl khat hawp luai ciah loh ding zong hong tho suak hi ngei. Zan in a keimah zong kicing lai in a bangmah zong kigen man lo. Ahi ta ven tuni in a bang bai zong in a pawlpi teng pai thei zahzah le, u le nau a nai huai deuh deuh le kuamah peuh hong pai bang bai in a tuimawl khat bek, tek bek, hawp lo in a ciah kei ni ngei cih. Hi ei le, kuamah peuh i sep i bawlnate tu a kipan a hi nasepna lianpi khat kinei man a bia tawp dong Topa non ompih nading le note na thau na tangte uh, Topa thukik nading a eite thukna hi. Topa in a bia tawp dong Topa in gen ompih ta hen o le, ci le. Tam pen ne na ka ham maw. Non man lo maw. Dai paite zong ciah ta e. Hong tung kik ta ve. Dai hawte zong ciah ngeingai kei ve le. Tuni zingsang pawlkhat zong ciah, zan zong a ciah om. Tuni zingsang na diaikin a cing dei le khampi bang zong zing tung a ciah dei. Tuna inn tung ta ung ei. Inn ciah ta ung ei. Ano dam nam? Na dam se sawm e ka pa. Na nui le lo. A zi a ta khong le zong hoih tak kio. Nei le, dai pai teng ce, gamdang a omte. Nangpi na hi uh zongin a. Haipi na hi zong. Muangpi a hi zong Pa Mang Pau Thawn Mangte. Hih i pa tung sia thang na. Lungleng khong ai kula na masuan zo mun la Topan thupan te no na semna na molna te ka Topan thupan te no. No ma ma. Om lai tengin an duh ding, tui duh ding. No teng mang kimuang ahih manin na ci ung dam hen uh leh.